Beth i ti te? Dynas Gymreig o'r 6fed ganrif. Duh. So ti'n edrych very Halloween-y? O, chdi'n gwybod, oce? Nath Halloween actually dechrau yng Nghymru. O, reit te. So fel ages yn ôl, cyn iddo fo bod yn thing really American a fel loads o pumpkins plastic a stuff. Oce. O'na loads o traddodiadau Cymreig a dwi'n mynd i ddangos nhw i chdi. Be ti fel arfer wneud Halloween? Gwisgo lan, cael drinks, chwarae gemau. Oce, iawn. So, mae genna fi gemau i ni. Nia, wyt ti'n superstitious? Ydw. Ti'n coelio mewn ofergoelion a ballu? Ydw. Iawn, so mae'r gêm ma, un ai mynd i wneud chdi'n super hapus, neu mynd i dorri calon chdi. Great. Aim dy gêm fo hwn ydy predictio dyfodol chdi. Oce. Ti eisiau gwybod be mae bob dim golygu? Ydw, please. Iawn, so nawn ni ddechrau efo'r dŵr. Mae'r dŵr yn golygu ti'n mynd i syrthio mewn cariad, prodi, ti'n mynd i fod yn hapus, fel Yes. marriage, kids, babies, the lot, whatever. Mae'r mwd yn golygu ti'n mynd i syrthio mewn cariad, it's not gonna work out. Oh. A wedyn mae gennym ni'r pridd neis ma. Mae hwn yn eitha trist, ti jyst yn mynd i farw yn unig os ti'n dewis hwn. Oh, Yeah. Okay. So, ie, yeah, nawn ni ddechrau'r gêm. Dwi'n mynd i symud bowlenni yma o gwmpas, da bod chdi'n gwybod beth sy'n lle. Okay. Ti'n gweld? Na, dim byd. I just stretcho allan a... Wel, brichio fi. Wel, ie, yeah, ond sticio llaw chdi yn un o'r bowlenni. Just un llaw, cos wedyn fydd o'n mixed signals. Oce. Reit, dewis bowlan, go. Sa chi gweld ddo? Oh, my na! mouth, my mouth, oh my gosh! Mae hynna'n golygu, ti'n mynd i syrthio mewn cariad, ond ti ddim yn mynd i fod yn hapus am rhywbeth yn mynd i fynd yn wrong. O na, pam fi? Dwi'n excited i ffeindio allan beth sy'n mynd i fynd yn wrong, basically. Oh, nice one. Diolch. O, oh, paid am wneud hynna. Nia! O, oh, ti'n ffiaidd! Oh, sbia ffrog fi! Nes di joio game fi? Na, dim really. Oh, Sa'n moyn neud y fersiwn Cymraeg ragor. Fi moyn neud y fersiwn Americanaidd o Calan Gaeaf. go iawn. Ie. Wel, oce. Okay. Mae gennym fi gêm arall. Oce. Ella nei di fel cael gwell lwc efo hwnna. Ocê. Gêm rhif 2. Ocê. Mae hwn efo fel intentions debyg i'r gêm cynta. So oedd pobl yng Nghymru back in the day eto eisiau gwybod pwy sa'n nhw'n treulio gweddill bywyd na hefo. Ocê. So sa'n nhw'n cael drych, sa'n nhw'n cael afal, ac apparently os o'ch chdi'n bita yr afal tra'n sbio yn y drych, sa chdi'n gallu gweld adlewyrchiad y person o'ch chdi'n mynd i treulio gweddill bywyd chdi efo. Right, oce. Pam sa ti'n neud e? Dwi ddim rili licio afalau, i fod yn onast. Fair enough. Some of us need more help. Ti eisiau fi ddal y mirror i chdi? Ie. Barod? Iawn. Please be nice. Pob lwc. Oce, barod? So nhw'n gwneud, fel sy'n nhw'n chwarae gêm ma back in the day er mwyn ffeindio allan pwy oedd y person cyntaf allan o'r grŵp i brodi. ocê. Oedden nhw fel full on obsessed efo love lives i gilydd. Ti'n sylwi? Mae fe mor weird. Dwi'n gwybod. Nawn ni gael ras. Oce. Nawn ni weld pwy sy'n ennill. Ti angen o leia dau person i chwarae'r gêm ma hefyd, so os da chi eisiau gwneud o, fe rhaid chi just cael ffrindiau. Bydde probably dim yr un peth neud e, just un person. Dwi'n teimlo sa fo'n gêm really unig i chwarae ben dy hun. 1, 2, 3. Pam be hyn mor anodd? Neud e! Dwi'n gwybod. Iawn, dwi'n mynd i actually pen fi fan fwy. O, ti di joio ni, a? Ti di dysgu? Ydw, fi 'di dysgu lot. Dwi 'di dysgu bod pobl Cymru yn adeg Calan Gaeaf yn obsessed â love life nhw. Ddim lot di newid, os ti'n meddwl am y peth. Gobeithio, nawch chi joio hyn adra a gawch chi chwarae'r gemau ma chi'ch hun. Yr main takeaway o heddiw ydy bod Calan Gaeaf ddim yn rhywbeth Americanaidd, mae'n rhywbeth Cymraeg i wneud i helpu chi ffeindio cariad. What? Dwi'n soggy. Ti moyn dal e to? Do your dance, do your dance. Just deud iawn, mae zombie dawnsio gwerin yn good idea i rywun sydd yn dathlu Halloween. Rwy'n gofyn nhw isio. Yes. Ti'n gwybod os ni'n mynd i fel Halloween party? Yeah, Just pawb normal dod ar iddyn nhw. drych a afal fel. Yeah. Wanna play a game? Fatha, ha, dowch i'r mirror, dowch a afal o'ch hun efo chi. Basically. Chi moyn ffindo mas cariad chi? Sorry, Oh, yeah. Mae hyn yn gweithio cos ti Cofi wedi gwisgo mynd. fatha clown. Cofi mynd. One. Two. Three. Obsessed efo evil spirit. Obsessed. Obsessed. Mae gwlad ni'n obsessed efo evil spirit. Obsessed. I'm not getting into it. Dwi'n mynd i potio am hynna i gyd. Bita ffrwytha'n hun, fel dewis ffrwytha'n hun. Dwi just ddim, dwi just ddim yn prynu afals. Dyn ni'n Beth yn figure it. digwydd? Jaffa, Jaffa, Jaffa Cake. Edrych yn Halloween-y. Fi chi darllen e yn acen ti. Ti isio, ond nes i trio sgwennu fo'n fel acen So chdi. ti'n edrych yn Halloween-y. Os ti'n trio neud acen y gogledd yna i neud un de. Fe'n ferch o'r chweched ganrif Cymreig, de. No, off. Siwr ti, poni. Croeso i Calan Gaeaf ar Hansh.